Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ զօրութեամբ կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ Այստեղ հզօր վայր է։ Այստեղէն է, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս երկինք համբարձաւ։ Համբարձման լեռն է այսիկա, սիրելիներ։ Եւ Յիսուս, երբ որ երկինք բարձրացաւ, օրհնեց իր աշակերտները, ուղարկեց զանոնք, ըսաւ. «Գացէք, տարածեցէք, քրիստոնէութիւնը տարածեցէք, մկրտեցէք Հօրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին անունով։ Սորվեցուցէք բոլորին, ինչ որ ձեզի սորվեցուցի, եւ ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վախճանը»։ Սիրելիներ, այստեղէն է, որ առաքեալները տեսան Յիսուսը երկինք յափշտակուած, երկինք բարձրացած, եւ զարմացած, երբ կը դիտէին ահ ու դողով, յանկարծ երկու հրեշտակներ իջան երկինքէն եւ ըսին. «Ինչո՞ւ համար զարմացած երկինք կը դիտէք, որովհետեւ այս Յիսուսը, որ մարմինով բարձրացաւ, համբարձաւ, դարձեալ պիտի գայ»։ Եւ մենք, սիրելիներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալուստի խոստումին է, որ կը սպասենք, որովհետեւ Յիսուս ինք ըսաւ Յայտնութիւն Յովհաննու գրքին մէջ. «Ես դարձեալ պիտի գամ»։ Այսօր, սիրելիներ, այս վայրը մզկիթի վերածուած է։ Կը տեսնէք, մզկիթի մինարէն է այստեղը։ Եւ դժբախտաբար քրիստոնեաներու միջեւ պատմութեան ընթացքին ոմանց երբեմն ասոնց պատկանեցաւ, երբեմն անոնց, բայց այսօր մզկիթ է, բայց Յիսուսի ոտնահետքը կայ այստեղ, եւ պատին տակը կը տեսնէք, սիրելիներ, խորաններ, տարբեր եկեղեցիներուն, ուրեմն, նուիրուած, եւ ամէն համբարձման տօնին պատարագ կ'ընեն, կը տեսնէք մեր հայոց խորանը ճիշդ այդտեղ է։ Հայոց խորանն է, ուր կ'ըսուի արդէն Armenian Altar, مذبح الكنيسة الأرمنية, ուրեմն հայ եկեղեցւոյ խորանն է։ Ղպտիներուն խորանն է այդ մէկը, բիւզանդացիներուն եկեղեցւոյ, ուրեմն, սիւներն են հին եկեղեցւոյ, սիրելիներ, ինչպէս կը տեսնէք արդէն չորս պատերուն տակը։ Եկէք մտնենք Յիսուսի համբարձման եկեղեցին։ Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ։ Ահա, սիրելիներ, այստեղ Յիսուս Քրիստոս կանգնած էր եւ իր աշակերտներուն դիմացէն երկինք համբարձաւ։ Ձեր բոլորի շրթունքով ես ալ կը համբուրեմ, սիրելիներ, այս սուրբ վայրէն կ'աղօթեմ, որ Տէրը մեզ, սիրելիներ, ամէն տեսակ հիւանդութիւններէ բժշկէ, ողորմի մեզի Տէրը իր երկնային ողորմութեամբը, որպէսզի մենք ալ կարողանանք սրբութեամբ ապրիլ, փառաւորել իր սուրբ անունը։ Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ, որ են Աստուած, Աստուած մեծաւ, խաղաղութեան ձայն հնչեցաւ, սուրբ ողջոյնի հրաման տուաւ, եկեղեցիս մի անձն եղեր, համբոյրս հոդ լրման տուաւ, թշնամութիւնն հեռացաւ, սէր ընդհանուրը սփռեցաւ։ Արդ պաշտօնեայք բարձեալս այն, դուք զօրհնութիւն ի մի բերան, միասնական Աստուածութեան, որում Սրովբէքն եւ Սրբաբան։ Սիրելիներ, հաւատքով, յոյսով ապրինք մեր կեանքը եւ սպասենք մեր Տիրոջ երկրորդ գալուստին, որովհետեւ Տէրը մեզի հետ է, բայց պիտի գայ ու մեզ երկինք բարձրացնէ։ Ապրինք սրբութեամբ, ապրինք հաւատքով, Աստուծոյ ճամբաներու մէջէն քալենք, ապրինք սիրով, որպէսզի կարողանանք, սիրելիներ, արժանի ըլլալ յաւիտենական կեանքին։ Միշտ մեր աչքերը երկինք ուղղենք, ուր Տէրը պիտի գայ։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, այս օրհնեալ վայրը։ Եւ այժմ, սիրելիներ, կ'ուզեմ ձեր բոլորին կողմէ մոմ վառել եւ այս վառած մոմը, սիրելիներ, աղօթք թող ըլլայ, բարձրեալ Աստուծոյ ուղղուած մեր աղօթքները, որպէսզի Աստուած ողորմի մեր ազգին եւ ամէն տեսակ նեղութիւններէ ու ցնցումներէ հեռու պահէ։ Փառք քեզ, Աստուած։ Տիրոջ խաղաղութիւնը, բժշկութիւնը եւ զօրութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։